Helo. Helo, cariad. Dwi'n ffonio o'r gwaith. Mae gen i newyddion cyffroes. Gwych. Be di dy newyddion di, cariad? Rhaid i mi fynd i Zeland Newydd am 3 mis efo'r gwaith. Be? Faint o bobl sy'n mynd? Dim ond fi, Pryd wyt ti'n mynd? ym mis Gorffennaf. Ond be amdana i? Mi fydd i dyn iawn am 3 mis. O be am y plant? Dwi ddim yn poeni amdani nhw. Mi fydda nhw'n iawn. Ond sut fyddwn ni'n siarad efo chdi? Mi fyddai medru siarad efo chi drwy'r cyfrifiadur. Wel, mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at sgwrs efo chdi bob nos. Ie, wel, mi fyddai'n meddwl amdano chi yn yr haf yng Nghymru, achos mi fydd hi'n eiaf yn Zeland Newydd. 1 munud. Be, cariad? Ydy Cymru yn mynd ar daith rygbi i Seland Newydd ym mis Gorffennaf? Ydyn nhw? Mi anghofis i am y rygbi. Wel, falla byddai medru gweld un gêm, ac mi fyddai medru prynu crysadion i'r plant. Cofia fi at y crysau dion. Cariad? Cariad?